Malawi Brief. Felix Njawala amene ndi phungu wa chipani cha UTM kuchokera ku Mwanza Central anacheza nawo pa exclusive interview, ndipo zina zomwe akamba iwowa alongosola zifukwa zimene sanayitanire akuluakulu a chipani cha MCP mu nthawi imene anachitisa msonkhano umene amakumbukira mtsogoleri wawo Dr. Chilima. Iwowa alankhulanso za mmene boma la DPP likuchitira ndi zina zambiri. Tiyeni tikhale limodzi. Ndani. Okay. Ayi. Timakhala tingosiyana mwina zoganiza kapena tungosiyana zochita komano tonse timakhala kuti nda Malawi. Wonderful. Yeah. Kufikira mwina lero tikoza unena kuti mwakhala nyumba ya malamulo. Ma promises amene anali kumeneku analota ni so far ku Mwanza Central. Mwina tiyambira pamenepo kuti kwachitika zotani. Zikoma kwambiri. Ninganene kuti mfundo zazikulu zimene timaziyang'ana mu nthawi ya campaign kapena kuti campaign isanachitike ma gaps amene timaona kapena ndimaona anali kumbali ya maphunziro, kumbali ya zaumoyo, kumbali ya zaulimi, komanso kumbali ya zamayendedwe. Ya ndiye tinakhazikika kwambiri pamenepa nkupanga manifesto yathu yonena kuti tizathane ndi mavuto amenewa kapena kuchepetseratu mavuto amenewa. So kumbali ya maphunziro kwambiri chimene tikufuna kwambiri nchonena kuti maphunziro ku Mwanza district mwena kuti Mwanza Central apite patsogolo. Ya chimene tanthauza nchokuti mudzaka ngapo ngano dzaka zambiri more than 10 years takhala tikukhala kumbuyo kwambiri pakakhala nthawi ya results mina JCE komanso MSCE. Ndiye chifukwa cha chimenecho panafunika ndithu pakhale kuchita kwa mtundu wina kuti nafenso tisunthe tisamakhale kumapeto. Timakhala kumapeto kwenikweni ma district onse Malawi muno timakhala kumapeto, tinazasunthako pang'ono pakatipo. So chimenecho tinaona kuti sizikukhala bwino. Ndiye ndi mfundo imene tinaona kuti tichite nayo. Mavuto tinayang'ana kuti chikupangitsa ndi chani. Ndiye tinachipeza chimene chikupangitsacho. So tayambapo kulimbana nazo pakadali pano kuti mwina mdzaka target yathu tayika dzaka zitatu kuti pomafika 2028 tikhale kuti tasuntha kuchoka pamene tili kupita patsogolo. Timafuna kuti pofika 2028 ngati zonse zitayenda bwino, Mulungu atatitsogolera, tikhale titafika ku top 10 ya mdziko lino, kuti ifeyo skulu zathu kapena ma results athu azipezeka kuti ngati district kapena ngati constituency tili nawo mu top 10. Ndiye kuti tidzakhala kuti tasuntha tsopano ulendo okweza maphunziro ku Mwanza Central tauyamba. Ndiye zikuoneka kuti zina zing'ono zimene tachita titapambana apa zikuoneka zayamba kubala zipatso. Yeah, chifukwa zimepanga ndi ndalama zanu kapena za 5 billion CDF. Pali zina zikufunika ndalama koma zina zingofunika upangiri. So zambiri zimene tapanga apa nza upangiri. Upangiri sumafunika nthawi zambiri ndalama. Yeah, so zikuoneka kuti upangiri umene tinayamba kupereka kukhala pamodzi mafumu, aphunzitsi, makomiti apa skulu aja kuthandizana zina ndi zina kuti izi mwanji zitamatere zikuoneka kuti zamba kuthandiza. Komanso tayambapo skulu zingapo tikumalimbikitsana kuti pamene akupanga akutemu ija ikutha tikumabweretsapo mphatso kwa ana amene achita bwino. Cholinga kunena kuti ana aja enanso temu inanso alimbikire nanenso ndikhonze bwino. Ndiye zikuoneka kuti zapangitsa kuti ngakhale mayeso a standard 8 amene alembedwa pano skulu zimene amasankha mwina ana atatu pano pomwe asankha ana 8 ya zina zimene amasankha ana mwina 5 pano asankha ana 10 zimene zikuonetsa kuti ndiye kuti tayamba kusuntha. Ndikuyembekezano kuti tione kuti ma results a MSCE akhala otani. Chifukwa so amene wationetsera kuti kodi tina ndi tina timene takhala tikuchita tikuthandiza motani. Tinaenda maskulu angapo amene tinakalimbikitsa achinyamata kuti amene atakhonze bwino
timuthandiza. Ndiye pakati apo tinayitanitsana onse amene atengedwa kupita ku university Mwanza Central kuti tapatseko upangiri kuti pamene akupita adziwe kuti akayimirira achinyamata onse amenenso adakali m'masukulu ku Mwanzako. So tinakambirana nawo, tamvana tikuyendera limodzi. Ena ndi ena amene tidawalonjeza timphatso, apatsa timphatso kuti zilimbikitsenso ana ena kuti maphunziro andofunikira mwa mtundu wanji. Kumbali ya misewu, pali misewu imene imavuta kwambiri, imene ndi ikuluikulu. Msewu umodzi umene umapita timati kwa Ngadziwe, ndi msewu wina umene umapita kuntunda kwa kunene kude ukafika kwa Chipondeni. Anthu a business amayigwiritsa ntchito misewu imeneyi. So tinanena kuti tufuna kuti po chaka chinocho ikamafika mvula kuyamba, galimoto zizitha kuyenda kuchokera paboma kupita kumusiku kwa Ngadziwe osavutika, ngakhale zitapachira katundu, komanso kupita kuntunda kwa kunene kude mpaka kwa Chipondeniko osavutika ngakhale zitapachira katundu. So zikuoneka kuti tayambapo chifukwa titapempha anzathu a Roads Authority anatithandiza kuti amba kutikira maslabu msewu opita kuntunda kwa kunene kude malo onse amene ali oyipa ayambapo kuti anthu ayende bwino. So mapempha a Roads Authority why potengera kuti paja pali thumba kale la ku CDF? Monga mukudziwa kuti pakadali panopo CDF ija idasintha, panopo tili ndi reformed CDF. So ndondomeko zake ndi za mtundu wina. So pakadali panopo ndinganene kuti palibe project imene ya CDF yayamba. Kulibe. Ndalama za CDF zija 5 billion ija sitinayambe kugwiritsa ntchito. Pakadali panopo tili pa process ya tendering. Ndiye kuti Mwanza District Council inachita float matenda kuti ma contractors apange bid. Kuti akapanga bid ndiye kuti apange evaluate apeze ma contractors amene apambana. So imene ndi process yaitali kuti mwina mwezi unonso utha ntchito zosanayambe. Now ifa yoti mvula imayamba ku Mwanzako imayamba mofulumira. Ndifa kuti naona kuti mwina tisadikire za CDF ngakhale kuti misewu imene ma projects alipo mu program yathu tibayamba. Ndifa kuti tinayamba so kufikira kaeno a Roads Authority kuti atithandize, ndiye atithandiza ndiye zikutheka. Kumbali ya za umoyo vuto lalikulu limene tinali nalo kwambiri kapena tili nalo ndi nkhani ya madzi. Kunena kuti midzi ambiri mpaka lero ilibe madzi abwino, madzi aukhondo, ndiye zimapangitsa kuti anthu azivutika ndi matenda a m'mimba. Komanso vuto lathu chipatala cha Mwanza District, panalibe x-ray machine yayikulu, nali ndi kakang'ono kamene amangopangira mwina ma x-ray ang'ono. Ndiye anthu aku Mwanza amavutika. Amachoka ku Mwanza amapanga refer kupita ku Lisungwe. Ndiyeno ndimanena kuti komano sizikuyenda bwino chifukwa chipatala chachikulu sichingamachite refer ma patients ku chipatala chaching'ono. Lisungwe ndi community hospital. So sizimandionekera bwino. Ndiye ndinayesetsa kuti ndi anduna azaumoyo nkhani imeneyi ndayibweretsa parliament katatu. And I'm happy panopo kunena kuti Mwanza District Hospital tsopano ili ndi x-ray machine. Zimandivuta ineyo nthawi zambiri fuwa chipatala cha Mwanza chimakhala kuti nthawi zambiri mafuta chilibe. Ndiye kuti akampanga refer patient kupita ku Lisungwe ngati alibe mayendedwe amabwera kwa ine. Ndiye kuti ndi apatsa ambulance yanga ipite ikaperekeze. So zimakhalabe kuti mukudziwa kuti palibe ndalama kapena palibe thumba limene limampatsa MP ndalama zokuti azipangira zimene zija. Kumakhala kuti ukugwiritsa ntchito mwina kanga chepe kamene ukupeza kuti uthandizire anthu chifukwa cha mavuto amene alipo. So chifukwa kuti mavuto ndi ambiri ndimaona kuti pena ndi makhalanso nanenso okokeka. Ndiyeno tinati iyayi anthu zitheke. Ndi pakadali pano x-ray machine yabwera ku Mwanza ayika yayikulu ndithu. Nanenanso parliament kwathokoza Minister of Health kuti atithandiza kuti mpaka na zinthu zija zachitika. So kumbali ya za umoyoyi ndiye kuti tikhozonera kuti tayamba kusuntha. China chimene chimavuta kumbali ya za umoyo ndi madzi imene ndanenera. Ndiye nafikira mabungwe osiyanasiyana amene atithandiza kumbali ya mijigo pakadali pano.
ndimanena kuti Mwanza Central sitikufuna mijigo ngati zizatheka kuti mwina tichepetse malo amene ali ndi mijigo tiyike madzi a mipope. Ndiye tiyamba ndi CDF imene ikubwerayo kufuna tiyike madzi a mipope ma trading center akuluakulu awiri chaka chamawaso tizayika kwina chaka chinacho kuti mwina tizikhala tikuchotsa mijigo anthu azikhala ndi mipope koma pakadali pano tinapemphabe ma boreholes. Ndiye pakadali panopo ndinganene kuti midzi yambiri imene imafunikira mijigo tayamba kuyika. Timakatsekulira posachedwa apa mijigo ina tipitanso mwina wiki yamawa tikatsekulire ina imene atikumbira inanso atipatsa mijigo ina 10 atikumbiranso tikhala ndiye kuti tayamba kusuntha ndithu. Ndiye ndine okondwa kuti pang'ono ndi pang'ono ngakhale thumba la CDF lisanayambe komano ntchito yayambika kale kuti no zina ndi zina zayamba kuchitika. You've got a privilege kuti makhala parliament. Chikuchedwetsa CDF ndi chani? Mukuona kwa ine ndikuona kuti mene anayipangira CDF kapena ayipangiramo inayi ndi zambiri zofunika kusintha. Ndiye mwina zimene zizatenga nthawi kapena kuti zinatenga nthawi. Tikufuna kuti tioneno apa kuti meneno zonse zachitikamo alembedwa anthu antchito amene amafunikira ama processes ma guidelines chani zonse zilipo apano ma council apanga float matenda tioneno kuti kodi uchoka pamene paziyenda bwanji. I think tikachoka apa ndi pameneno tikhozodzanena kuti zinthu zikuyenda bwino kapena process iyi kapena CDF iyi mwina ili ndi mavuto awa ndi awa. So pakadali pano ndimaona kuti chimene mwina chimachedwetsa ndi nkhani ya kukonzano kuti meneno zayikidwa ndalama kodi ziyendetsedwa bwanji. Ndiye zimenezo zachitika ndiye noti matitione kuchokera pano kupita kutsogolo kuchifukwa kumidzi kwathuku anthu akuyembekezera kuti kodi ya MP 5 billion ayigwiritsira motani. Ubwino wake so ndionena kuti ndalama zija sizikukhala ndi MP sizili ndi ineyo kuti andipatsa zili mthumba mwangamo ayi. Kodi sizo makhala choncho? Ayi ndalama zija ife tikaona chonchi kuti andi 5 billion panopo mmene zapangidwira ndimaonena kuti ndalama zija zidakali ku central government. Ndiye kuti treasury ndimene ikusunga izisunga ndalamazo kapena ikusunga ndalamazo. So ma council aja akapanga process payment mwachitsanzo kuti contractor akumanga sukulu ndiye wapereka certificate kuti apa nono tafika pa window level tikufuna ndalama zokwana 100 million. Ndalama imeneyo sikuti izichoka kwa IMP. Ma certificate amene ndiye kuti council izitumiza kumene ikuyenera kutumiza central government. Central government kapena kuti treasury ndimene izilipira. Ndiye pamene papa ndi pameneno tifuna kuti tione kuti kodi zikatidi zayamba ziziyenda bwanji. Kwa concern ikhoza kukhala pa period mwina kuti certificate yaperekedwa lero kodi adzilipira patapita nthawi yayitali bwanji. Cholingano kuti kumudzi kuja ntchito ija idzitani kodi idzipitirira idzikhala ikuyenda. Timatero kuti tingomva pang'ono mbiri yanu komanso kuti muchita zotani ku Mwanza Central. Koma chimene chatipatsa chidwi timangofuna titaona kuti ulendo wa chipani cha UTM wakhala otani kuchokera pa tsiku imene UTM masomphenya ake sadatheke owina pa 16 September 2025. Zimene munazilandira bwinobwino? Zikoma kwambiri. UTM ndi chipani chosiyana ndi zipani zonse m'Malawi muno. UTM inapangidwa pa mfundo zimene zimasowekera mzipani mwina monsemo. Yes. Choyambirira mfundo yaikulu kwambiri ya UTM ndi kulunzanitsa Malawi United. Mfundo yachiwiri ndi kukonza dziko kuti dziko anthu azimva kukoma, transformation. Usintha ngakhale kapangidwe kazinthu. Chinthu chachitatu UTM is a movement. Movement. Now tikati movement ndi chinthu chimene chikutengedwa ndi anthu amene akuganiza mosiyana kapena amene akuganiza mwa mtundu wina wake umene no mukufuna kuti
mupite nacho chinthu chija kutsogolo kutino zolinga zanu zija zizakwaniritsidwe. Nde pa unity, pa transformation, palino mfundo no zimene zamangiridwa pamenepo. Mu transformation imu ndichifake mmamva za ntchito. Ya timafuna kuti anthu azikhala pa ntchito. Because vuto lalikulu kwambiri ndi ntchito. Tulo napita ku graduation ya MCA, Malawi College of Accountancy. Ndikuyang'ana ma graduates aja akuvina, akusangalala kuti amaliza school, apanga graduate. Koma nali ndi nkhawa. Maona kuti chimwemwe chawo cho ena sichitenga nthawi. Chifukwa akachoka pamene ponona ngasamaliza school. Akwena kuti apeze zochita. Now zochitazo kodi zilipo. Mukapeza kuti zochita zicha mwina zambiri palibe sizikukwanira. Ambiri akakhala kuti akapeza anzawo ena amene anamaliza school 6 years ago. Ena 10 years ago. Amene akuzungulirabe mpaka lero. Ena sabato zinatha kuzungulira. Ena akusowa ngakhale no yokuti pakadali panopo mwina akhoza kuyendera kuti apite akapange interview kapena apite akasake ntchito. Nawo ndi mayang'ana zimene zija. So UTM imayang'ana kwambiri pamenepo. Kuti ndikupitira numero. I see. Ndiye tikayang'ana mavuto aja. Because mavuto aja alipobe. Okay. Ndiye kuti kuluza kwathu kuja sikukutanthauza kuti kwathetsa mavuto amene alipo. Ndiye chifukwa kuti mavuto sanathe. Ndiye kuti movement ija ikutanibe ikupitirira. Number 1. Now mukafunsa kuti simunakhumudwe. Mukakhala ndi mission. Zikanakhala kuti anthu amakhumudwa. Munaona za uzimu za machalichi. Amati mission. Mission ndifake muzapeza kuti machalichi ngakhala anthu akuchimwabe. Machalichi sakukhumudwa kuti zimene timafuna sizikutheka basi tadzisiya. Akupitirirabe because ndi mission. I see. Mapeto yake sanafike. Now ifeyo mission yathu ndiyoti kupita. And palibe kuti china yake chingatiyimitse. Kuluza chisankho timakhala pansi nkuyang'ana kuti chachitika ndi chani. And when you look at my elections at 2025, munthu aliyense wanzeru sangakhumudwe ndi zimene zinachitika. Chifukwa chonena kuti chinali not kwandale. Apapa ndifuna ndiyankhule ngati ino sine wandale. In 2025, when you ask people kuti kodi chifukwa chani simunavotere Dr. Daliso Kabambe ngati president, amayankhula kuti ayi panopo timafuna tichotse Achakwera. Anthu amavota kuti Achakwera achoke. Amavota ndi anthu amiko muno. In fact, ineyo ndili kwathu constituency. I remember anthu amata akuchoka kovota. Ndi amabwera kuti inu takuvoterani. Koma tavoteranso adadi. Chifukwa tufuna Achakwera achoke. Sitifuna tipangenso tivotenso kachiwiri yayi. Kwa anthu ambiri. Amafotokoza chifukwa? Yes. Amabwera. Amati chani? Akuti amakhulupirira kunena kuti akavotera UTM ndiye kuti tipita second round. Ndiye mwina MCP ikataninso ikawinanso. So they wanted to vote once and for all. 16 September anthu adavotera APM. Yes. Chifukwa chofuna kuchotsa MCP. Kufuna kuchotsa kuti basa astisakavotenso chifukwa chokuti anthu anaona kuti avutika kwambiri. Nali ndi nkhawa zambiri. So samafuna kuti tikavotenso. Yeah. Now titachoka kuchisankho kucha. Ndipo panayamba kuchitika zinthu zingapo. Zinthu zimene zakhala zikuchitika nzonena kuti timakhala tikukumana ndi anthu. Timakhala tikupanga kafukufuku nafenso kuona kuti kodi landscape ya politics ikuyenda bwanji. You find kuti anthu ambiri amakhala kuti chikhulupiriro chawo chidakali mu UTM. And amanena kuti ifeyo 2030 tidzavotera UTM. Amayankhulira zinthu zimenezo kuti. Amanena mukakumana nawo anthu mukamamvetsera mukapanga research. Faka sana kupatseni vote kuti muwembo that time. Yes. You cannot believe and hotelo chifukwa ndi anthu otangolankhula za ndale. Ndikuwuzani chonchi. Mukapanga kafukufuku nje. Mukatuma anthu akapita kuyankhula ndi anthu. Zimene amakapeza umene kuja ndi zimene ndi anthu aja akuyankhula. And amanena kuti DPP ngati
siyendetsa bwino boma panopo ifeyo basi chikhulupiriro chathu chatsala ku chipani chimodzi chifukwa chokuti tikhala kuti MCP tayesa DPP tinayesa ndi tayesanso ndiye ngati angalephere kuyendetsa dziko ngati angalephere kusintha zinthu zimene timafuna zitasintha tatsala ndi kuyesa kamodzi and chipani chake choyesacho akumanena kuti ndi UTM chilichonse chimakhala ndi nthawi yake ifeyo timakhulupirira choncho chimakhala ndi nthawi and pamakhala zifukwa so we believe nthawi yathu ya UTM sinali 2025. That's what you believe? Yes, and we believe kuti ngati nthawi yathu ili 2030 we will form the next government and ifeyo chimene chimatilimbitsa mtima is the mission that we have. Tayi zina zake anthu amanena kuti mission yanuyo ndi chani makamaka? Mission ya ifeyo imene kuomba nkota kwambiri. It's a third revolution. Yeah. Atabwera Kamuzu anaphwanya Chitaganyi. Atabwera Muluzi achakufa Chihana akamlepo Kaluwa. Anaphwanya one party state. Chimene chatsala mdziko muno democracy tili nayo. Tukuzilamulira toka. Chimene chatsala chonena kuti tikhale ndi kuzilamulira toka muchuma. Chimene changotsala ndi chimenecho. Because tikadzangokhala kuti that's our mission. That's our mission. Kuti anthu tsopano adzakhale kuti akuliona dziko likuti likutukuka muchuma. Ino mzazitenga kuti fa maboma atangolonjeza zinthu zonse zikuchitika pa ground. Okay. Where will you get this? Where will we get what? The money? No. Ndalama zimabwera chifukwa cha all over khomo. Ndalama zimabwera chifukwa cha zimene mukuganiza inuwe. Dzikoli ma resources amene tinawo chimene akufunika ndi management. Tiyang'ane ku mining. Ku mining tikamapanga ma decision athu asapangidwe influence ndi zimene ndikufuna ine. Apangidwe influence ndi zimene dziko tikufuna. Ku agriculture chimodzimodzi. Tikapita kaya ku health chimodzimodzi. So mukapeza onena kuti mwina pamene pamadzavuta panopo tikuchitabe observe tione kuti kodi a DPP akuyendetsa bwanji ku mining, akuyendetsa bwanji ku agriculture, akupanga ziganizo za umwini kapena akupanga ziganizo za dziko. Tikhala tikuona zimenezo and at an appropriate time tikhoza kudzanena kuti ife amene taonera Amalawi iwalani kuti pali chimene chingasinthe chifukwa taona easy. Alright zabwera kunena kuti mudziwa chani dziko liakuoneka kuti approach yawo panopo ikuoneka kuti zinthu zitani ziyenda bwino. Tiyeni tilimbikire aliyenseso paikha kugwira ntchito kumaderako kuti zinthu zitani zipite patsogolo. I'll come to this point. Mukataona ife UTM ndale zathu simene zimakhalira ndale zazipani zina even in parliament. Zaife nzonena kuti pamene pali kuti munthu amva kukoma ifeyo tipange support. Chinthu chimene chocho ngati chili chabwino tichipanga support. Kaya chikupangidwa ndi munthu oti ndi wachipani china koma ifeyo tichipanga support. Chinthu chimene chili cholakwika olatakhala takupangayo ndi wamchipani mwathu tichizudzula. You understand? I do. Yeah, so that's why even in parliament you find kuti ma MP a UTM pamene boma likuoneka kuti lachita bwino kapena labweretsa mfundo yabwino limakhala kumbuyo kwa boma. Sizilondoza uri mwalo kuboma kuya. Ayi. And pakadzangwa khala kuti pamba kuoneka tidzibwana ku DPP. Muzaonanso. Muzanena kuti anthu akuti ndomwe acha. Yeah, because APM. Parliament. Yes, the reason is. Ndipo you are siding the government. The reason is when the president came in parliament, APM, anapanga appeal kwa members of parliament kuti mundithandize. Anachita outline zimene akufuna zichitike. Ndi ananena kuti inuyo nyumba yonse mundithandize kuti zimenezi zikwaniritsidwe. Ndi ifeyo as UTM tinati president achita appeal to all of us kuti tiathandize kuti masomphenya awo akwaniritsidwe. Masomphenya aja akakwaniritsidwa amene atamve kukoma si a DPP okha, si a MCP, si a UTM, ndi Malawi ina aliyense.
Therefore ifeyo chifukwa timafuna Malawi azikhala ndi moyo wabwino, tiyeni tisupporteni masomphenya awawa kuti akwaniritsidwe. That's why akabweretsa bill, what we do is timanena kuti bill iyi ndi abwino izi komano mwina apa pakonzedwe nkhawa yathu ili apa chifukwa tikufuna kuti zimene zijazitani zikwanire. Anatipatsa mfundo zingapo ifeyo tinalemba zimene pia mafuna timuthandize thandize kuti katangale mdziko muno ati tsiku limene tidzaone kuti kuli katangale amene akuchitika ndi boma la DPP. Yes. Will rise up tizayankhula chifukwa tizakhala kuti tikukumbusa mawu amene APM ananena kuti timuthandize kuphwanya ndi katangale. Ananena kuti timuthandize kulunzanitsa dziko la Malawi. The moment titaona kuti pali ena amene akufuna kumaligawa dziko lino rise tizayima parliament and tizanena. So meaning maso IUTM palibe cholakwika currently? No, not kuti palibe. Pamakhala period imene mmapereka timati benefit of doubt. Tiyenti apatse nthawi mwina kapena iziza ngochitika. Tiyenti apatse nthawi mwina akufuna kuti apange china chake tione. So it doesn't mean kuti palibe cholakwika. Koma tuwaona nkwasiya kwalekerera kumene kuti mwina adziononga dziko ngati akale choti akuononga. No, nthawi iyi kuti tiyambe kuyankhula tikhala ngati kuti sitikufunira zabwino bomali tufuna alephere ndiye tiyasiye apange 1 year yatha ndiye tikhala pansi tiye tiyang'aneni kodi kumbali yakatangale yayenda bwanji, kodi kumbali ya zachuma yayenda bwanji, mbali ya zaumoyo yayenda bwanji, kodi mbali yoluzanisa Malawi yayenda bwanji. Tikapanga analyze tikamati tikuyima mparliament nkudzanena kuti kukuchitika katangale tidzakhala kuti tikuyima tilinso ndi umboni tidzatulutsa kuti monga izi zimene APM ananena kuti akufuna zichitike. Anduna inu mukupanga izi, anduna akuti mukupanga izi, and Malawi adzanena kuti anthu awawadi akudziwa chimene akuchita chifukwa dzulo sana imirire ndikuma yankhula zinthu zolimbana ndi awo. So ifeyo that's how we operate. Ndi chipani chimene nchifake chimakondedwa kwambiri ndi achinyamata. Chifukwa choti ndi chipani chimene kaganizidwe kake ndikosiyana ndikaganizidwe kwa ndale mmene timazidziwira ku Malawi kuno. Zija zongonena kuti bola ine ndili wotsutsa ndiye kuti kaya munthu avala suti yabwino nditsutse, kaya wavala suti yoti palibe cholakwika komabe nditanibe basi nditsutse basi. That's not what we do. That's not who we are. Kuluza kwa chitika concentration yathu kwambiri tikuyunika kunena kuti tikukuganizirani molakwika mwina chipani chikuti pena mwina sichimafuna mtendere ndi anthu mudathetsa tonse alliance, ndipo chipani chimene munali nacho mu alliance ndi cha MCP. MCP wa akati mwina akhale nawo pamwambo inu mmalemba makalata kuti ukhawa sakufunika, pali udani wina wache kapena chidachitika njani? Okay. Issue india yaing'ono kwambiri. Ndiye ing'ono? Kwambiri. Yes, kwambiri. Because mayankho ali in public domain. Okay. Ngati maonera TV zina, kuti ndino aluntha mwina simaonera. Mgwirizano sitinathese ndife. Okay. Atsogolera MCP, Secretary General. Ali Ankaka. Anapita pa Times TV. Okay. Anakanena kuti agreement yauti yosana yonepo. Ndi amafunsa kuti amanena kuti mwina kapena ndikaipeza mu office mwanga ndikapita panopo. And that was in 2023. Amapanga interview ndi the late Brian Banda. So I think tikanena kuti tinathesa ife ngati Secretary General wa chipani amanena kuti agreement sana ione yoti pali mgwirizano. Ndiye kuti tilakwa kuti tinathesa ndife. What we did was kuti ma members athu amasuke kuti no azidziwa kuti we have no affiliation ndi boma limene lija, because kwina kusekuja kumakhala kungo okay titangowa mboma 2020 boma lija tinayendesera limodzi mwina myezi 8 kwinako UTM inali kunja mwina so UTM yoka mwina ndi zipani zina, but because achilima amanena kuti
kuti tituluke pano nali ku DPP ku DPP kucha ndinachoka kunena kuti zinthu sizimayenda bwino mchipani mucha nawo lero kuti ndiyambe lero kuyankhula anthu anena kuti ineyo ndovuta chimene chocho chimene chimakhazika kuti azingokhala aphe komano there was so much happening and ife timachita kumva chisoni kuti komano in fact ngati mungakumbukire kunabwera wa intelligence ku ad hoc committee ad hoc inquiry anayankhula maonena kuti pana zambiri zimene zimachitika anthu a MCP amafuna kuti Achakwera athamangisemo mgwirizano a UTM anali to head wa intelligence and anthu a UTM amauza Achilima kuti chokaniko kumeneko tiye tichoke. It was true. Timauza kuti Achilima tiye tichoke tiona zikuchitikazi komano because he was thinking much on what people would say kuti mwina andiona ine kuti ndine munthu ovutisa sinditha kukhala ndi anthu ndiye ndizingopirira amangopirira amakumana ndi zinthu zambirimbiri koma amangopirira chifukwa chimene so mgwirizano ifeyo pofika pano kuti basi akuluakulu khalanimo kunali kunena kuti tankhala dzina kunja kwa anthu akungoona ngati but we are not there. So we wanted to formalize kuti ifeyo sitilimo timavutika tu ifeyo ngati chipani kumanenedwa kuti mavuto amene dziko lino likuwaona inunso munali momwe koma zimatipweteka kwambiri amese munali mungwirizano tipo timamva kuwawa chifukwa chokuti mungwirizanomo tinalimo koma munalibemo yes sitimayendesa nawo boma sitimayendesa nawo dziko because mukakhala kuti muli mungwirizano ndiye muzikhala kuti nanunso pakakhala vuto muzitha kuyika pa maganizo anu kuti ano fertilizer uyuyu izizi ayi. I remember natumiza message kwa Honorable Kunkuyu nkhani ya Bridging Foundation naimbira kwauza kuti mudziwa chani izizi a president asasaine this thing ineyo ndikuchiona kuti it's too good to be true. $6 billion bwanji zimene zizi asasaine azifufuze kaye bwinobwino pakale due diligence even Akunkuyu atabwera apa akhuza kukuuzani kuti zimene ndikunenazi ndizoona. I called him. Yes, nayankhula nawo. It was through phone. That was the 7:45 mamawa nditaona kuti mwambo uli 9 o'clock then inazanguona mwambo uja wayamba then I called him again. I say zakhala bwanji so I will not tell you what he told me. That's between him and me. Komano tikanakhala tikuyendesera limodzi za bridging zija president sakanasai because as UTM tinaona kuti zinthu zinayi zachibwana ndingofuna kupatsani chitsanzo chimodzi koma there are so many other examples. Khumbize Chiponda atabwera apa ali Minister of Health pali zina zake zimene zimachitika tinazauza kuti izi zitu mwakuti so akuzozobwera uchitira umboni. But because zinthu zathu tikanena mwina zimaonedwa kuti UTM ndio tafuna zisaende chonchi mwina saende chonchi koma that tells you kuti we are not part of government, we are not running government because kuchita run government is when you have influence. Khala ndi influence kunena kuti ichichi ayi koma zimene zonso kunalibe. If you remember ife kwambirana zatipatsa nkhani ya ma reforms kuti tizita manage ma reforms and mnaza kumbukira maunduna onseso Achilima anazachosa kwa chosa analibeso ministerial portfolio ina iliyonse that time. So anyway, that's history. Ndiye timakufuna kuchotsa ka element kuti ndife mwina sitifuna kugwirizana chifukwa ngakhale muchotsa kuti mudziwe kuti timafuna kugwirizana inuyo muyambireno pa mgwirizanopo because alliance manager ngati mungakumbukire inali yovuta because ife as UTM timafuna panga alliance ndi MCP. Yes. Chifukwa tine ndi zifukwa zathu komano atabwera anthu azikuluakulu andziko muno kutibweretsa pamodzi kuti ano tapanga for the sake of the country and verify kuti timafuna unity tinavomera ngakhale timadziwa kuti izizi mawali
So we were just vindicated. Because nkhawa zathu zimene tinali nazo ndi zimene zinkachitikaso. So ife unity tinaonetsa. Secondly, Anjawala, unity imeneyo ngati inaoneka. Yes. Komabe there are many gray areas. Tell me. Chifukwa tikakumbukira si kunalinso Dr. Usi kumeneko. Yes. Simunayendeso bwino. Ayi, no. Not kusatha bwino. You know, in politics, aliyense amakhala ndi zimene afuna upanga. Okay. And as a party, tindi my ideologies athu. Koma it doesn't mean kuti zimamuyimitsa munthu wina kupanga so zimene akufuna apange. Yeah, so when you have a political institution, ndi vision yanu, ndi mission yanu, ndi my ideologies yanu, sizi kutantha zoti muchipanimo simupezeka kuti enaso afuganizanso zawonso zimene afuna kupanga. So you respect zimene so wina akufuna kupanga. There is no statement imene tinatulusa ife ngati chipani kuti tikuthamangisa munthu. We don't do that. Yeah, koma we respect maganizo amene wina aliyense wapanga. So Dr. Usi anali ndi perspective yawonso ya zimene amafuna kupanga achieve kapena amafuna kupanga achieve in politics. So you cannot stop him from achieving his goals or probably moving on ndi mwina meneso zinthu zina kuzionera. You have to respect that because politics ndionena kuti munthu umapanga associate ndi gulu limene ukufuna komanso ukhozanso kuzipanga disassociate ndi gulu limene ukufuna ndi ufulu wa munthu wina aliyense. But if as a political party you cannot fault us. Mwinaso mufuna mukambe nkhani ya kuti tinauza kapena MCP kuti asogolerawo asabwere ku chani ku memorial makalata ena amene ndafotokoza. Yes. This is a thing. Statement yathu inanena kuti siti kufuna atogolera MCP abwere asabwere. We are not inviting them. Koma their members can come. The reason is anthu anakali ndi maganizo osiyana. Maganizo anje? Wait, let me finish. So kuoneka tinaona zimene zinachitika atabwera mtsogoleri wa MCP umaliro achilima. Sinali zosapasa ulemu. Because anthu amakuwa ena amagenda kunachitika zambiri. Now panopo anthu ena abaya ndi maganizo onena kuti aone mtsogoleri wa MCP pa function ija. Mwina nthawi yoti ayankhule anthu azizuma timono kuti zikhozo chosa ulemu pa function imene tikukumbukira munthu amene kwa ife as UTM timakhulupirira kuti anali munthu wankulu kwambiri. So to avoid are you regretting or we don't regret nangasi atsogoleri a UTM ena mwa iwo amalankhula m'misonkhano makamba nkhani zanachakwerawo maliro atangochitika simakhazi kulankhulidwa zinthu zambiri kuti amakwamba kuti zimakambidwa kumanena kuti ayi awasabwere awasiti kuwafuna awasiti kutere panopa finally we've got ad hoc inquiry committee imenenso eniyo mulimo mmenemo. Kulumikiza nkhani zimenezi are you regretting kuti zimene ena achipani ku UTM amaganiza nomalankhula zinabweretsa chisokonezo? No. Ndiyankhula chonchi zimene achipani amayankhula aliyense amayankhula zimene zinali m'maganizo mwake. Amayankhula zimene amaziona. Mwina amayankhula zinthu pogwiritsa ntchito zinaso zimene ine sindikuziziwa zimenenso iwo akuziziwa. So simungayime pano kuyamba kuntsutsa munthu amene amayankhula zinthu malingana ndi mmene akuzidziwira zinthu. And you cannot be regretting chifukwa chokuti munthu wina anayankhula zinthu because akuwuzani kuti why are you regretting inetu ndikudziwa easy. So tikuyenera kumulemekeza munthu wina aliyense ndi ufulu wawo amayankhula zinthu malingana ndi zimene iwo akuzidziwa. So poletsa MCP maopa kuti awozedwa and tinanenanso not kuone kuwozedwa komano kuti kodi pazachitika zinthu zotani. So we said mwina zinthu zina zitsipeta kuzipanga avoid. Tiye tizipanga avoid. Ifepo panga avoid titani awa tisaitani chifukwa pakhozo zakhala mwina chisokonezo kwa masapota zathu because masapota zathu aliso ndi maganizo osiyana amene ali nawo amene maganizo mwawomo amaganiza malingana ndi mmene zinthu amazitani amazidziwira. So that's nothing to do with
our preaching of unity. Ifeyo timafuna dziko lino lidzakhale dziko la tsiku lina tidzakhale ndi dziko losayang'ana kuti mtundu andani. Ndikupatsani chinthu chimodzi chimene lero muchoke nacho muno. Please go ahead. Mukachiganizire. Muyang'ane maliro amene anachitika, ngozi itachitika ku Chikangawa, anthu amene anamwalira pamene paja. Ndifuna mukapange research, mukaone kuti ndiochokera kuti ndi kuti. Ndifuna ndikuze ikanakhala ngozi imene ichachitika mwina ya tsogoleri kapena wa chipani china chake. Mukanamva kuti anthu amene amwalira pamene paja mwina ndi chigawo chimodzi kapena district imodzi. Mundimvetsa zimene ndayankhula? Ndikumvetsa. So tikamanena kuti ife timanena zoti timafuna dziko lidzakhala tonse. Chitsanzo china chimene chichi kuti Achilima amagwira ntchito ndi anthu azigawo zonse za dziko lino. Kamunimvetsa? Ndikutsatirani. Kamene koko ndi kanthu kamene mwina lero anthu ayambe kuyakaganizira ndi kumakayamba kugwiritsa ntchito. Ndikumaona kuti kodi mu chipano mumu akamati anthu awawa amafuna dziko limodzi kodi amatanthauza yani? Let Dr. Saulus Chilima nthawi imene anali mtsogoleri wa chipani ndi pano pamene tsopano tikuyang'ana 2030 tili ndi akabambe. UTM yopanda Achilima ndi UTM yokhala ndi akabambe mukuyipanga rate bwanji? 2030 atheka kumbali yona kuti maloto ndi mission imene mafotokoza paja ndi kuti ukafika titu pa mpando wa president. Okay. Zikoma kwambiri. Maloto atheka UTM ya Chilima, UTM ya Kabambe. Choyamba ndiyankhe kuti palibe UTM ya Chilima, palibe UTM ya Kabambe. UTM ndi imodzi. Yeah, the only difference is kuyambira 2018 mpaka na pamene anatisiya Achilima. Amene anali mtsogoleri wathu anali Achilima. Kuchokera nthawi imene tinapanga convention kufika na lero mtsogoleri wathu ndi Dr. Dalitso Kabambe. So mwina tinganene kuti tichotse chithunzi chimenecho. The difference we have is Achilima anali munthu wina, Kabambe ndi munthu wina, ndi anthu osiyana. Sizingatheke kuti akhale anthu ofanana. Komano UTM imene inali pansi pa utsogoleri wa Achilima ndi UTM imene ili pansi pa utsogoleri wa Akabambe, UTM yake ndi yomweyo. Because when you go pansi apapa kaganizidwe ka anthu ndi komweko. And panopo anyamata ambiri mdziko muno mudzafunsa mukakumana nawo ino ndatola nkhani kuti kodi mmachita subscribe ku kaganizidwe ka chipani chiti. They will tell you kuti ifeyo UTM ija imatipatsa chiyembekezo. Ambiri sinanga makhala chete palibe chilichonse chokumamveka chichitikira ndi zisankho chifukwa kuti ili moyo chichitikire zisankho panopo tatha 11 months. Sitinafike even tikumaona nzipani zinaza kumaitana anthu awo basi kupita mwina dera lina ukalankhula simulankhulana ndiye wina aliyense chipani. Do you think chipani are you sure kuti inuyo mumaona zimene tikupanga? Are you sure? Chifukwa tunde mundidabwitsa kuti mumaona zimene chifukwa ngati mukuti mwangokhala ndi kuti mutanthauza kuti mukumakhala nafe remote zimene tikupanga ndi mundidabwitsa. Muyankha choncho. Chifukwa mukanakhala kuti simukumakhala nafe limodzi simukanafunsa chonchi. Because zimene mmaona inu zija mmaona zapa zimene zabwera ku public domain. Koma kuti zimene sizobwera pa public domain ndi zinthu zingati. Number 1. Number 2, tinachoka ku chisankho, anthu atopa, anthu akupuma. Singamagwiritse ntchito strategy imodzi. Mmayenera kuti mugwiritse ntchito strategy yoyenera ndi nthawi imeneyo. Nthawi inoyo misonkhano mukhale busy anthu nthawi ino adzilima. Nthawi ino ndi UTM imalimbikitsa kuti anthu dzigwira ntchito. Panopo aliyense alikalikira kugwira ntchito. Singakhale kuti every time tizipanga za ndale. Ndale tu anthu samadya. Imafika nthawi kuti anthu apange zawo za mmakomo mwawo. So tugwiritsa ntchito strategy ina. Ikafika nthawi kuti tiyambe kupita pa ground mmayidziwanso ino UTM ikayamba zake. Mudzadziwa kuti apapa ndiye kuti tafika ndimeno iyi. Koma pakadali pano tikupanga zinthu zina zomweno zikuthandizira kuti pansipa chipani chidzikula. And tikamapita 2030 Dr. Kabambe ali ndi advantage yayikulu. Advantage yake iliponena kuti
anaima nawo chisankho 2025 sana sinthe zipani kuchokera 2025 kwa ena chikachitika chisankho chicha amasintha zipani for convenience. Sana pange zimenezo. Chachiwiri mission yake ikupitirirabe ndi yomweyo. And ngati atakhala kuti anthu akuvutikabe muchuma pofika 2030 they will only have one option. And that will be Dr. Kabambe, because akhala kuti dziko lonse lino aliyense no mwina nkhani ya chumayo waiona, because mina amene makambidwa 2025 mwina ena sama dziko koda kutanthauzanso chani awa. So panopo tingofunira zabwino anzathu a DPP ife nthawi yathu ikadzakwana tizagwira ntchito kuti amalawi ino dzinkirenkire amalawi amve kukoma kwambiri. Ndingoyankhula mawu omaliza mwina mfuna mundifunse mawu omaliza ndinene kuti ndimaona anthu ena amanena kuti uyu sangakhale president. Bwana mawu amene anthu asamayankhule. Amene adzakhale president ndi wina aliyense. Amene akhala ma president kumbuyoko iwonso sana alote tsiku lina kuti adzakhala president. Ndiye Dan mama nena inu kapena akabambeko. Iya not akabambe. Koma ndimamva amakonda ine simudzamva mawu nena kuti wakuti sangakhale president palibe amene ndingamunene. Lero APM ndi president. But do you know in 2020 mwina 80% or 70% ya anthu anaguba munsewu against APM, and today APM is president. Today. What does that tell? It tells you kuti utsogoleri Mulungu ndi amene amawuyika. Beautiful. Tawi yathu yata facing the camera, facing the nation. Legacy ainuyo mafuna mtachita zotani mundale chifukwa sitinafunse kuti munayambira kuti before joining ndale. Chifukwa cha nthawi yathu yata, if you were able to give us in some seconds legacy imene mafuna mutayisiya mdziko muno ndi yotani kumbali yanu ngati munthu maso chipani cha UTM mafuna mutachiona chitachita ziti. Some seconds. Finally, do you face Mutharika mumakumana nawo ngati simukumana nawo patakhala mwayi kuti mfa mutakumana nawo mmene likuyendera dziko pano from 2016 mukanauza kuti chani? Zikomo kwambiri. Achoyambirira ine ngati munthu legacy yanga ndimafuna kuti akamadza kamba anthu utsogoloko adzanena kuti mmodzi mwa anthu amene anafuna kuti dziko lilita sintha litayenda bwino anali Anjawala. Oyambirira. Chachiwiri ngati chipani legacy yathu ndiyonena kuti anthu adzikhalabe akukamba kunena kuti chipanichi ndi chimene chidafuna kuti mangira pamodzi, chinafuna kuti sinthira dziko. Zimene zozo timafuna kuti ndiye nkhani zoti zikambidwa. You ask me, Mutharika timakumana, Mutharika sinakumanepo chipangireni masankho. Patakhala kuti ndakumana nawo kuti ino ndikambirane mwina nanenso ndafotokozere mmene dziko likuyendera. Chikatha chaka ichichi ndikhala ndi zinthu zimene ngati munthu zimene ndikhoza kuwauza, and not ndikhoza kuwauza koma zimene nditawuze. Yeah, because I will make sure kuti assessment yangayo a president ayilandira chifukwa yoti anativuza kuti tathandize kuti no masomphenya awo akwaniritsidwe. Ndiye ndizanena zimene ndaona kuti zikuyenda bwino ngati munthu komanso ngati phungu wa nyumba ya malamulo. Zimene ndaona kuti sizikuyenda bwino ndizanenanso mmenemo, komanso zimene ndikuona kuti mwina zitachitika tizanenanso mmenemo, komanso osangolekeza pompo anthu amene akusokoneza masomphenya awo kuti akwaniritsidwe. It will be up to him kuti anthuwo azasunthe m'malomo, azachose kapena ayi kwasiya azipitirizabe kusokoneza masomphenya awo. Komano ngati munthu ineyo I will make sure kuti that communication is made. Either it will be made in parliament or it will be made privately. Komano that communication ndidzapanga chikatha chakachi, because as a country tatopa ndikonena kuti tidzidikira chisankho kuti atiyeni basi tidzaona 2030 mudzaonanso. It's a waste of time kuti as a country tidzinena kuti tidikire. So 5 years ago izi nkhanga tiyongobwera tiyidikire ibwerenso chisankho china tidzikonzera tu zinthu lero usati kudikira chisankho, because 5 years ndi nthawi yambiri zimene zingaonongeke mdzaka 5 kuti mudzakonze inuyo mutabwera pa mpando may probably take you more than 10 or 15 years
pali chimodzi chimene chachitika chimene munganene kuti Mutharika achita ichi. Nkhani ya mukuchiona kuti ineyo ngati munthu ichi sichikuyenda bwino. Alright. Chimene ndikuchiona kuti chikuyenda bwino ndi mene anangobweretsera policy imene inathandiza kuchotsa mtengo wa chimanga kubwera poti anthu akukwanisa kugula. Okay. Chimene ndikuona kuti sichikuyenda bwino ndi chitetezo cha mulimi. Because pamene chimanga chatsika it's good because anthu akugula. That is very good. Okay. Komanso no anaene obweretsano chitetezo cha mulimi. Olima uja cholinga kuti olima ayuso adzipindula. Okay. Chifukwa chimene changochitika nchoti ngakhale no olima uja awopezeka kuti zolowetsa ndi zimene akupeza sizogwirizana. So ngati pali chinthu chimene akuyenera kuti Mutharika akonze panopo mchaka chimene tikuchiyambachi nchonera kuti amtetezeni mulimi kuti no anthu mtengo wa chimanga wa uli bwino kwa ogula uli bwino kwambiri kwa uyunso ulimayo amteteze kuti nayenso adzimvano apeze njira zokuti nayenso adzimva kukoma ukuzikuyenda bwino ukunso zikuyenda bwino. Danger iliponena kuti anthu ambiri akadzanena kuti ine sindilimanso chimanga ndiye kuti ngakhale no uyuyu ogulayo nayenso adzayambano kuvutika chifukwa adzakhala kuti palibe wobweretsa zili ngati kuti muli ndi munda wa chimanga ndiye mulimi anyani akumupha mulimi uja amupha mulimi abwera chaka chamawa apeza munda muja simunalimidwe mulibemo chilichonse. So mulimi asamuphe ampezere njira kuti anthandiza bwanji. Tikatero ziwiri zimene zimwina pali zambiri zimene nganene zimene zikulakwika paliso zina zimene zikuyenda koma poti munandiuza kuti ziwiri I think ndangamba zimene mwina amalawi ambiri akhoza kuzimvetsetsa ziwiri zimenezi. Are you a striker or midfielder or defender ku UTM? Ine ndi munthu iya no zimene zozo nde munthu amene ali wa UTM samatuluka UTM. Chabwino. Ndinene red. Mukazaona munthu akutuluka UTM. Siwa UTM. Sana ali wa UTM. Anangopezeka kumalo mwangozi. Chabwino. Because UTM zimakhala belt mu mtima. So it's either ukhoza ngokhala kuti ndangopuma nkuyambiranso koma osati kuti basi ndatuluka ndakalowa uko. Mmene chimapangidwa chipani ichi zipani zinazo zinalipo kale. Tikanakhala kuti timafuna olowa chipani tikanalowa dzinadzo. Tathokoza kwambiri.